Okay. Tásúla gom go raibh ga córá co-spatial is a bhí ag an mórta. So, an slí a caiimid é seo a dhéanamh, anas go méid sé ar an fí seán, ná nuair atá daoine ag tuairt eisiolalas go tucaí siad an seo, má tá sé sin ceart go leor. Ach ceapam mud gúil cí leis ihar a héin a dhéanamh go léir. So bé na héascaitheoirí ag techt suas agus ag dul eis má tá sin ceart go leor. So ihar a héin ran fartíocht an phobal, conas is féidir linn daoine ag gríosa le páirrta ghlacha i saoil na Gaeilge. So chuomh mal. Tásúla go mnis go fred má chuid nótaí héine leút. Rud a dúirmar faoi seo ná fógraíocht a dhéanamh a saoil an bhéirla. Mar nuair tá tú ag déanamh na fógraíocht is tógad saoil na Gaeilge tá tú preaching to the converted to murder. Agus é bheith dá hangach beidir mar sin tá tú ag tuairteach na Gaeilge an sin do bhhaoinín atá ar bheag an Gaeilge. An cén chuid de saoil na Gaeilge atá ag gceist. Agus má déirú gur bhí an chaint is tábhachtaí mar hampla agus daoine bheith ag córa agus ag cumarsad le chéile. Timpplacht lethú le bheith acu agus bhí mar caint ar dúirt mar an bhfuil rial orgus curtal córa acu níl cead daoine cheartú mar na fála mórí déiteach sé sin chuirteach arú spás a bháilte a bheith an agus luú cumile mar hampla gur tháinig sí reise an bric fásta tuis go raibh sé fáiltú. Saoil na Gaeilge versus saoil le Gaeilge. Si gar glóir deir sin. Go bhfuil mid ag géirí cinál na rudí atá an sa saoil just an Gaeilge bheith lo. So rís an rud seo tá sé pléite an beidir hena ach díriú ar na himachtaí béarla agus conas is féidir linn tá glóirsúla blach léile Gaeilge leis sin conas is féidir linn an Gaeilge thuirteach agus luigh mar na ceachtaí snáva atá beag sin á dhéad bheith cuairla chud é Kildarenis go bhfuil an Gaeilge á tuirteach sna ceachtaí snáva. Rudí a bhfuine le páistí tuí na tiismothirí mar hampla ceolcar I'm sure na nula connic glóir tiismothirí agus an sin bhí siad a dimpelacht Gaeilge. Ócáidí móra sin rud eile bhíonn an agrú agan ar fad is bailach das í tsinaisteach cultúr nach chuir éon bhrú ar chuoine ach glosin siad an Gaeilge go bhecinn siad cuid le cultúr. Agus luí Deirdre sin an concept sin atá in Gunmar 1 Gael chara go bhfuil duine agat leis an Gaeilge a cleachta lo agus bhí mar caint faoi beidir cóir de pín a bheith an idir scolanna bunscolanna na Gaeilge agus bunscolanna béarla agus mar sin de. Jeez, tá green an láidrin sa. Bhí anna chuid pintí mar an ggéine gine. Ceapan go bhfuil an seo anna gláint an hasíon bhí se an féidir sin. So fléimar an barna ann leis an óga agus ceapan go bhfuil an aibsá ag gach grúpa agus ag gach cháint an tír. Ach bhí mar ag chaint ar amachtaí speisialta agrú agus go amachtaí samúla ann agus go bhfuil daoine a bailú ann ar bhatha le ruidig eile anamh seachas tír chuin labhairt mar ní bheala sin anna chud daoine ní dólam. Fléimar móna fógraíochta sú leis le scéal.caí agus na manthó síalta cé cho áisiúla sa hán siad. Fléimar chomá na cuman sport an cuman luúach scoil ach ina haanta san na sport na Gaeilge iad rugby agus snámh mar dúirtih agus gomach an Gaeil I suppose mar chuid nádóthair an saoil seachas éon rud eile. Fléimar na seisiún cheol chomá agus é sin a ógurt agus cóthaíochs na siopaí gomach sin nádótha agus normaláta chomá. Bhí me cheappa gur mo cheansa níos starna é cheanile ach it sin tháinig chopa smaoine breisisteach agus tá sé beganí níos míchhlaachtar na mar bhálam go mbeadh an chuma inis. Ach ó híomh an ránfortaíocht pobl is sohí bhí an plé bhí ag ná camas daoine bhela le tacht ling anas go féidir ling na daoine amsú a féidir an gáil chomháda lethú agus na cinnta go siad san pásach ling agus an ngúseacht agus éon rud Thomas Ger Orbert agus mar sin sé don phobal marall is siad an pobl Thomas Ger freisleid a se táhaach go siad na tíocht ling fersin. Tríd sin
agus sigim go glór go nobbe seo beidir dinta le lena bliana ach na cuairtnar scoilna tá sin Harbh a tábhachtach le hí nasca chrothú leis de scoilna áitla sin forhar gon fphobal tá hart ach freisin tríos na scoilna chun tú anthe ed. Tiis móthaí chun tú anthead gailta, chun tú anthead cards agus mar sin sé tíomh mó gon scoil freisin ach cinál tosan glór gon rudaí is just sa grí agus cinál go leis go íon íomhá sin gon críomhí a taine ar ní sluchta sin an crí agus fás an choirt tí mocho sin freisin. Tháinig is splíning níos app a chruthú agus tásam tá glór béidir áisna éagsla lína ach síle a gúnaí béidir nachhfuil nach féidir tóir nach chuir sin is mar sin so ba bhín smaoine Harbh spéisiúil a tháinig chun grúpan seo app chruthús béidir amach dúchláán éagslan an tathríd le daoine cinál a bhela le leis a réige úsad fiúin más a bhóna nuirtíos mar sin nu go féidir cinná pram sa thuirt maidir le ceir tá tarlú hart agus mar sin le inna cinnta go choirt ar fáil agus go féidir an scéal scapa is gur féidir. Smaoine eile tháinig ón plé leis an app ná nascaíon na béidir leis an taachtaí dá agus mar sin go dúirtí dúchláán róbsan an réilge béidir a úsad lína agus go nach sé teagáil na húdar a seála nó ar an chéin mar hampa más taachtaí dá chéildáirting tú agus go na mudin sin mar chud go nachtas agus íochtaí a bhrúgus mar sin mar go minic bíon golóir lech leanúna ag na taachtaí dála agus go bhéach mu daoine bhil le tríd sin agus an rud dúnach a luamúd maidir le ran fáirtíocht ná go dhéanach na grúpaí béidir cinnta go bhfuil na háisnaí atá ar fáil go dsigan an pobl atá háartar chu gohfuil na háisna se ar fád ar fáil go háirí heile hí daoine fásas iad a fóm na gailge bíon golóir takeíocht béidir dúntaí tásáid an sin agus just na cinnta go bhfuil is ag na grúpaí agus ag an pobl tá háartar na grúpaí go bhfuil na deisní sin ar fád ar fáil. An daracheist an seo, tailig, cad is féidir leis na grúpaí pobl í dhéanamh chun cearúla tailig atá ag géirí an Gaeilge a úsáid sáile. Well, is toch go bhfuil gá chinál tailachán ar bhealach de daoine a bhfuil Gaeilge ar dul acu agus na daoine agus ag tógáil na páiste na Gaeilge agus an sin na daoine atá géirí an Gaeilge chuirt staach sa saoil sa caiimiid smaoine bhar sin. A cinál cosú leis an pointe deir a luí tú bhréid táneart achfaní ann, so rud mór é cinál na hachfaní chuirt le chéile beidir. Agus go méid tuiscintar daoine cadtá an, so tu go leir an tá tús má hinhfuilta chuirca guoine luú go sin agus rud túisgurt ag an CCEA. So níl éon fiúntas dúine mar grúpa pobl bheith ag déanamh na hibre atá déanta hena féin. Luúin mar cúpla rud cosú le tailig le Gaeilge bhíag físio an beag go bheiceach níl an tamig daoine síos agus leabhar mór le faoi conas de chlán a thugant le Gaeilge. So rudí ar nós físeán agus rudí sprúil mar sin beidir ganglainn sé sin isteach le ceist an app fao mar caint ar cinál taimí a bheith an seachtain rib dul reis ar scoil i mí bhean fór go méid an stór focail ar fáil do ghuioine le cleachtas bháile mar le fila ar scoil. Had fictarlinn sa leabharlann sin rud das, tá is féidir inis agus bhí deirdre rágan bhfuil siad ag déanamh dúbláin ar gá fórscan an ag na bliana inis, so na scan an a bheith an stór focail agus frásí agus bhí mar grá an tácht a bhainean le daoine a bheile isteach nuair atá siad ag súil, mar tagan an anamh ar an saoil an sin tá sé go mag méid a structúr agat ón tús agus an tolas agus an tús agus ó haí hain bhí an tamagum nuair a bhí ó sin anna óg sin anamh a luúis a thusig mis ar reis ar scoil ag obair agus mar sin níl an tamagat. So structúr bheith an den na páistí ar den na tiismóirí ag an is sin bheith sé ras. Fléimar na háisna chomá agus na háisna a roinnt agus fléimar chomá na bunscoilna agus a chothir na bunscoil na béirla, mar ní bhíon an deis ag na héanana freastar ar bunscoil ar Gaelscoil nar tháinig siad óg agus gomach sé úntacht amach sportúgáil agus servicí eile ar fáil tríd na bunscoil na béirla ar fáil as Chaileann agus fléimar chomach ar obair ad théarmach ar fád a gceistan so agus gur próséis normalú agus gomach na grúpaí pobl an chun an obair innovation na éascú. Fléimar chomá na háisna chomá libse agus gomach lár áit chun tacht ar his son agus gomach an tanga níos nádortha an tlísan. Tá sé dachar armsa tailig a fléimar tá mé ionintach agus snílín
Well, ní mór an in chuirbheamsa sa bléon teach bhí mar brag mór ed muchad chofartííonn sin just carú leis na smuointe. Ach ó híomh na táidí ríis bu bhíad na háisna bhíán was a céirdíon na ruí tá hána táidí che larcúil le cehead tangatígus tú smá tá golóir rudí an agus was before iad san chud chun cín edit is go féidir fersin so díach cín tú golis ag tiismóí go bhfuil le hetí ar fáil. Béidir mas rud a go bhfuil mud mí cínta faoi áitnar le go bhétí béidir ceisnóid a chud amach le feiceáil bhfuil éon bhharna an agus tá golóir obaid agus tháinig mud ní suchta sin ó na grúpaí go bhfuil sin na golóir ó híomh leithna sáidígus mar sin ze. Cean go rudí smú pléú in grúpa sin an héin ná agus beidir go sprucha tá cildáir le gailge ná go meach efigach ar le capaí go nógianú dírithe ed táidí agus mar sin ze. Mar bogan na tréifsí antapaí nar bhín spáis na leanamh agus agus iad fásing níos rís ní mór an taí am héine an chud sin gan síl fós, but bhí siad rá just archéin na daoine béidir na grúpaí, so na daoine tá tomans na grúpaí seo HP san na páistí a fásing níos bíon siad san a bog ará go dtí tréifsí eile dá síl, so dáach efigach béidir capaí agus ruí mar sin go garach se sin le cinál momentum a chuneal sna grúpaí takeíochta seo ar fad. Agus mála eile tháinig ná na daoine óga iad tain a bheith mar cheannaí nó ganasad imachtaí nó tugraíar le agus gomach siad san agus na teismóirí an bheith níos pártaí gúirsaí táidíonn sin agus gomach mazán iad thuirsta chéile. Agus ceiste trí cadíd na bacaní atá roimh gooine a saola chafah trí gailge agus an bhfuil éon rud is féidir leis na grúpaí pobl a dhéanamh chun iad a thorú. So lu mar trí mhór bhacan socha, aspa féin bhanína, aspa seirbhísí agus aspa ama. Mar leis an céad cean an taspa féin bhanína is socha tain sé siar go dtíon rud a dúir mar an tús faoi teachtar thuir a bheith an gur spás ábháilte é do gooine agus sin a chur inúil dómh ríis agus ríis eile mar luigh mé ban a tháinig chéig an grúpa tistí agus lapagáin agus tháinig sí tuis gur spéisií dar nóí ach tháinig mé gur sí cin an mí compórdaach agus ní an taspa sin féin faoine so a bheith leabhart leis na daoine sin agus i ggéirí iad a bheile a reis a ríis mar táidir freistal ar an pobl sin thoma. Aspa seirbhísí iad a lurg sin an céadród agus an taithítá ag muireann dar nóí ná an difer dhéanaan garán. So ní hamháin nuair nach bhfuil an seirbhís ar fáil an garán sin dhéanamh agus cairíonn sé le cás na gailge gcónaí. So bhí mar caintear sin agus ceis na ainachtaí an rud céin ar ainacht a chuirteach an bhilgan ar tá beidir chorlaáin ag an ggóla chunda na mar sin de. Ach rud amháin cinál tácht na ainachtaí agus táning ar an chur inúil do gooine ach bhí mar caintear templaid a dhearra agus a bheith ar fáil mar ceanglíonn sé leis an tríú cean aspa ama bíonn sé geiste daoine go minic an garránaí anamh ní bhíon an tamachú. So má tá rud an gur féidir leat ní raibh seirbhís gail gur fáil leirlinn kildáirniuh is tro garrán le. So bheith sé níos éis go gooine. An taspa Oh well. Oh sure. So over denta. An taspa ama an gailge ceanglíonn sé a ríis tá na grúpaí ar fad is ar na topicí ar fad ceangailte an gailge bheith mar chuid de gná amachtaí mar sin seachas dul hiag imacht gailge nar hain de leanaí hiag tréáil pellan nar hain tú hain hiag imacht go méid an gailge mar chuid de. Ach chun an féidir mar chuid. Luigh Siobhan mar hampla rudí donna aspa an féimhhaína chomá má tá tiismóirí le smuointí a chur a gcéon daoine má tá tiismóirí gur a gcuid gailge dheabhsú breúir cartún leis na páistí so tá tiismóir gailm ag fém tá an páiste ag buin tanna bheith tá si bh déanamh gnáród ach é dhéanamh trí gailge agus an rud a dhéanaan tú beidir smuointe a thuirt a gooine déit mar dhéanamh ar na meán an rud a dhéanaan tú téim ag siúil sa fórc gach sathrann chunas a thugann tú an gailge isteach san imach sin rudí beaga siimplí agus seachtain na mar sin.
bach is mó a dahan sin le bhí mar I déanamh an grúpa agus an bach is mó generaltas dóchan ná go bhfuil míidir fad báta saoil an bhéirla agus díon mór a puint an bhach gur féidir leis an dá hang amreacht an table taobh agus gur féidir leis na grúpaí pobl agus gur féidir le ná níhil líanamh an ghail cartan cín Cyrilla. So fléimar na servisiú pobl agus is dócha brú an réaltas ar an agódíocht de leanúntar aigla sin ach ag an am géine le tá chud gur féidir leníanamh ar bhain áitiúil seachas bheith ag fannacht ar an réaltas le servisi pobl a chur fáil mar beidir go méid a fannacht tamil ar sin. Ach mar leis na servisi a bhfuin le gnóchadar mar hapla le grú godóir sin rud ag an hom se ag cuadach na leintasa agus chomá ceis ar pointe eile an mar go má far. Ceist chur ar dín ar gcuoine sna siopí mar hapla an bhilgáil na cop mar mana gahan tú an fána nó súnta seile, ní bh go machgáil ag duine agant nó nachmach, so sin rud sef na beag mar dúir cuiomh ach sin an méid is stocha. Bhín se anspéisiú na ceisní seo marall tá golóir clúdaithe ag na grúpaí rúm. Sin rud céanna aspa áma agus tá sé sin an silir is síl cholganna in slíháinú slí eile. Tá daoine an gnóthach leis an síl agus was a bín brúnaí ar le. Tháinig coppla smíoch an cín daoine tar scur béidir má siad na lorg deisinaí go háirithe béidir an chhailge ólam agus mar sin nó was a deisinaí bheith páirteach le gná imachtaí trí chhailgus mar sin béidir go uaireantaí go nosclaíonn níos mú áma agus ruirtí mar sin níos. Rud eile tháinig mar bhac ná ólach is sluhí an chuir síos ar sin ná bíon imní ar dhaoine go tucha ólach mór aibre, bíon golóir aibre ar dhaoine go háirithe agus iad pléile rudí go dónach agus choláin tá si siir mar seo bíon si na anchuid go dónach agus is ólach mór sin ach bíon tara ionintach ag iad gúnaí ach uaireantaí béidir mo daoine drogalach bheith baintach le rudí má tá glór I gceist, so gomach níos mú deisinaí béidir gomach ní smúdaoine ról takeíocht agus go leidínte sin ólach atá ar dhaoine eile. I rís tháinig na gná imachtaí I níos gná imachtaí bhíon spéidir tríbhéirla go bhéiteach dá rud bheith teach le chéile agus an bach ar na tháinig níos ná agus á fátar mar rá an sína fada. So bíon se sin mar bhacha glór ang atá ar go amachí béidir nuas an gnéilge le go náradí sa síalaíana agus leúna dé agus forbaáin ar cuasaí technoliaachtas mar sin go ngachar leis ach sin cean go na bacnaí is smú agus ní léonrad gur féidir dhéanana ach na cínsa nach ligan mud leis agus go dogan mud an deis smú gar legnach í gailge farsin ó híomh agus aimnachís mar sin. Ok, míle buchas as gacrod an sin bhéalán an sin in áréire agus bé muid a chur antóla sin go léir le chéile agus bé muid ceapan go méimiid á heola chuig gachtainna bhí an seo inniu. Ceapan gur sin an plán. Féic ar an town, like in áréire. Mátá spéise géin duine teacht chuig an lom, bé sé ar do chustas féin, ach tá áit in átha a gcuin. So mátá tú I géirí leanútarráid leis na chóráite tá míle fáilte roimh, agus tá fós ceapam cúpla spás fágatha ag an turas chuig Shackleton. So nuair atá tú in áthí, agus go háirithe munamíonn tú in áthí go rialta seo deiste an sco. So ag leathir tar éis dó bé turas trí gailge sa Museum Shackleton atá nóméid nó rudéigen mar sin ó áit seo. So bé grúpa ann, grúpa a bhfuil gailge có, rain daoine an seo chlórathe hena féin ach tá spást fós fágathe má tá spéise géin duine teacht an sin. Bháil má bhíle buchas a gháil le gach duine a tháinig an seo inniu. Go háirithe Deirdre, bhí sé ionach agus caiimé rá, bhí sé Harbheith spregúil éisteach mar tá is go le tá TG Carr mar cuid lornach in our sail ach nuair a fecinn tú an turas agus na gearán faoi churamú airigid agus ba cór go méid sé caite ar sin agus sin ach an gailge agus nuair a ecinn tú an áit atá TG Carr inniu.
ag tá sé docreide, mar tá sé lárnach I ní amháin I saoil na Gaeilge ach bíon daoine ag feiceann ar an sport, bíon daoine ag feiceann ar an ceol, daoine nach bhfuil, nach bhfuil siad ag lorug, Gaeilge, tá siad ag éisteach le Gaeilge gan isdóibh uaireanta. Tá is docreide, is éirt, céad bhíon géad, agus tá sé arás go bhfuil cúla cethir an sin mar stáisiún leis féin. Yeah, tá an ceart go, tá an ceart go. Agus tá sé go hálín go raibh tú ann, nuair bhí sé óg. Luí tú an cófortaíocht agus an tábhacht a bhaineann le sin, agus ceapan gur sin an rud I gceist. An sampla bhí go Pelnamáin agus cófortaíocht a thugan ordáin agus stádas an cultúr. Sin a rud a dúirt tú agus go raibh Park an Crocaigh an méid sin daoine a bhí ag an craobh sin. Agus gan TG car ní thorlóí le héad. Agus cófortaíocht tuige muid go léir, mar bíon muid ag obair le grúpaí, grúpaí eile agus tá sé sin thar bheith tábhachtach. So, ein duine nach rá deisico, actually an féidir leat, yeah, just a ríis, just deisicur, yeah, agus an rud ná, tá sé tábhachtach nach mí muid a rá ó bacór gnéine an rialta seo, bacór go mé, gnéine an grúpa pobl é seo, uaireanta cad atá muid chun déanamh. Cad é, má spruch pásanta anis. Agus nuair chuann tú na spruch na pásanta go léir le chéile. Sin fachtas. Okay, míle buich slibh a chuirde.